Atongoi kauta ala mekwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 nĩmaweta kũkwata mbau ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Matongoew'e nĩ ũla waĩ spika mbungenĩ ya Kiambu, Stephen Ndichu, nĩmalũlũmĩilye kũkwatĩlĩĩla Kalonzo. Aiweta kana vai mũteti o na ũmwe kuma Mount Kenya ũkũnyuvwa kũkitĩa ũpresident, na yasya mũndũ weka ũla ũtonya kũkitana na ũlũsani na kwĩtha ndongoi ya kĩla ũmwe no Kalonzo Musyoka. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala wakomana na amemba ma kyama kya Wiper na ala makwĩthĩwa mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti na kyama kĩĩ, Kalonzo nĩwamakĩthĩsye kũmakwata mbau nĩ kana kũkitĩa ivĩla ii vala waweta kana yu nĩmakwĩthĩwa maina ĩvuso yĩ mwanya, o na ĩtina wa kyama kĩĩ kũkwatĩanĩa na syama ila ingĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Leadership, as I said, is a calling. Usione tu umechaguliwa. You know, these days it's possible, that's why a lot of people are one term. Because unachaguliwa, alafu watu wanajua, "This is not the guy. This is not the guy." Usiwe mtu mjanja kama Ruto. Alikuwa anabeba Biblia hapa kwa mlima, anaenda kila mahali, Mwathani arogocwo, anasema mambo ya Kikuyu, kumbe sasa ni mtu tofauti. So be truthful. It's a government of thieves and despots. That's what it is. And what pirates? Tyrants. Hata pirates wako ndani. Tyrants. You cannot, we can't afford that from this Patriotic Front. We changed the name from Wiper Democratic Movement to Wiper Patriotic Front in order to take into account the need to re-energize this movement. Don't worry that you may be saying, "Okay, we are Patriotic Front," wengine ni DCP, sikiliza ground, wengine ni Chui, wengine ni Jubilee, wengine ni Ford or PLP, Martha Karua's People's Liberation Party. We are going to hold together. That lady there is in the process of finalizing or moving the process of forming the new coalition, Ukombozi Coalition. Sema ukombozi. Sema ukombozi. Ehe. So that is where we are moving. That's where we are moving because this is ukombozi time for Kenya. Nĩwamaĩkĩĩthisye kana mũthũngũlũlo wa kyama kĩĩ ũkatwaĩwa kwa nzĩa ya wĩthĩanu na umĩlw'e wa makũlyo maikethĩwe na wia, vala ĩngĩ ũkũweta kana kyama kĩĩ kya Wiper nĩkĩyumĩtye kũmakwata mbau atongoi ala mena mea ma kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti. Party nomination rules tulipitisha zote during the recently concluded NDC. We also have a new party constitution. I hope each one of you will have a copy. And then go to the ground. Go to the ground. We are grassroots movement. Tunataka kila kona ya pembe ya Kenya hii utasikia Wiper Patriotic Front. Even as we think of joining with the others to form a strong coalition. Kwa hivyo yangu ni, is just to encourage you, just want to encourage you, move ahead, popularize yourself, popularize the party as well. And then even learn how to speak. Yeah, you know, when you go into leadership position under the constitution, you cannot be mtu hajui kuongea na watu. Ukisimama ama unaogopa, sema tu, hata kama haieleweki, sema. O na wĩ o vo, atongoi aa yu nĩmathana kũmũkwata mbau mũtongoi ũũ nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, na ũla mamũweta ta mũtongoi wa kwĩkwatw'a kũmyovosya nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ ũtaĩlĩte. We have a duty to direct the minds of fellow citizens, fellow Kenyans, to think straight and acknowledge that this country is in a revolutionary mood. You are not going to have a normal election in 2027. But in a few days' time, we'll now be saying elections are next year, not 2027. So your timing is correct. Mjipigie makofi. And I can tell you others are going to come after you, and others and others. We will receive a delegation here also on Monday from Nairobi here, Westlands. Wakili Have, senior counsel, is coming to join the party. So we are all growing. We are growing. We saw a young man from another wakili from Msambweni in Kilifi, in Kwale, I beg your pardon. So this is coming out very strong. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose.